олагъа жагьаннам ёкъ. Олар бир Аллагьгъа къуллукъ этип тура. Олар бир Аллагьгъа къуллукъ этип тура. Шу биз нечик тыныш алабыз, шо кюйде шолар ибадат эте. Бизге йимик олагъа ибадат этмеге къыйын тюгюл. Аллагьу Таала шолагъа рагьат этген шо ибадатны. Шу биз тыныш алагъанда йимик. Шундан не зат англашыла? Бары да зат Аллагьны къолунда. Бары затгъа Аллагьны гючю чата. Бизге ибадат этмеге де кёмек этеген кимдир? Аллагьу Таала. Бизин Аллагьу Таала, биз Аллагьны ёлу булан юрюсек, бизин Аллагь сыйлажакъ малайиклени сыйламагъан зат булан. Женнет берип, яда буса Аллагьны ёлунда юрюмегенлеге жагьаннам берип. Неге Аллагьу Таала инсанны, бизин аз буса да ибадатларыбыз, гюнагьлагъа да тюшебиз, хаталагъа да тюшебиз. Аз буса да ибадат бизинки, Аллагь женнет бере, арты битмеген уллу ниъмат. Бириси алимлени вали айта болгъан: малайиклер яхшы, гюнагь этмей, дей болгъан. Тек мен йылап гёзьяш тёгеген гёзьяш къайдагъы затдыр о малайиклеге, дей болгъан. Неге тюгюл эсе, бир гёзьяш Аллагь учун къоркъуп токътагъан, шо жагьаннамдан перде болур, дей.